Alah, hampir kan ande kaki dia ya. Mengapa nogo lalu luang bantu bujang kawan anak mah? Ada mimpi di Angjang. Mimpi di kajaulah. Indah, mimpi di Kajamantan Den. Coba ceritakan anak. Penasaran ya mah? Angos lah bab tu. Kini. Indah, minggu bisu. Ya kini. Pakang mah. Ayolah. Hari pagi urang babi dua tarui kamu warung. Seri abi cari tomasua tak jadi bana jo diri ambo makan duangei. Lambui beno. Oke bro. Ko iyo kita kapai kaladang padi di sawala rampak mudo. Ko iyo kita kabadendang aye kopi. Lea dong. Lai. Kok. Tolong anonokan sekali kamuncuang den. Konde yo lama bana rasonyo saraso kajamban kudo. Nan balari bukannya kijang kironyo anak kambiang hutan. Ambo badendang bukannya dek riang sambil membilang-bilang para sayang. Itu dari talo. Pada suatu hari wakatutu jam 2 baletaga ambo mangkal di simpang indak barajawo dari Mall Ramayana Kota Padang. Maalun ketika tu ambo sedang karajo sebagai ojek online. Sambil ambo salai rokok sebatang indak lamo di antaronyo. Tiba-tiba ambo takajui kironyo HP ambo mandariang. Hah, bunyi tuh? Tapi api pono bunyi. Oh iya. Ambo buka HP ambo ketika tu kironyo ada order masuk penumpang minta dijapui ke Mall Ramayana dengan tujuan ninyo ke Banda Bue. Untuk memastikan ambo coba telepon penumpang tadi. Halo, iyo dah. Ambo tak kajui kok cewek nan ma angke padahal nan ma order laki-laki. Naik di Ramayana dia. Iyo dah. Ambo tunggu di Ramayana ya dah, di lobbynya. Ambo pakai baju merah dah. Itu kecek cewek tuh. Pacatalu aju ambo jadi makan doang ya. Honda di starter ambo barangke menuju Ramayana. Ndak tangguang gadanyo hati ambo ketika tuh. Maalun cewek nan kade japui ketika tu indak lamo 5 minit kurang 3 datia ambo sampai di lobi Ramayana. Rem dirame onda baranti. Bunyi tuh. Tapi penuh merem mendadak. Oh iya. Baranti pas dibungko cewek baju merah tadi. Helm ambo agia penumpang nanya sekali. Kami barangke menuju OTW ke Banda Bue. Bakato ambo ketika tu aku takut jatuh dia pacik seping ambo dia. Maaf Yoda, awak bukan muhrim. Itu kecek cewek itu. Indah baado dia. Enggak tahu benar mah. Iyalah, namunnya saja bau saho dewaang. Mano tahu dapet dan seketek rasaki. Dapet paluk perai dari cewek tadi tu. Baiklah. Honda lari sadang-sadang saja. Kadang-kadang lari 20, kadang-kadang lari 30.
Bunia tu. Itu oto ambulan lewat. Ampia kami nyuantak di oto ambulan. Karena konsentrasi ambo agak pacah sakete. Ampia saparo perjalanan indah tahan de ambo coba memberanikan diri menanyo ke cewek tadi. Tapi siapa ada buat dia itu kece ambo nyo jawek dek cewek tu ketika tu mencelek kawan dah inyo habis melayan dah itu kece cewek tu. Mbak Angkok order tadi laki-laki tapi nanya cewek. Oh tadi tuh pakai HP adik mada. HP awak baterainya habis. Itu kecek cewek tuh. Oh bak nantun. Lalu cewek tuh bakato kabake ambo ketika tuh. Kalau dari baun-baun anggo udah ndak asing dia awak doda. Rasanya kenal awak lah sama udah. Itu kecek cewek tuh. Mbak tuh dia anggo udah tuh khas. Udah ponokan. Itu kecek cewek tuh. Kok kenal lah dia? Oh iyalah ada. Awak indak bisa melupakan anggo udah nan bau nago tuh. Awak iros dah. Awak pacaran dulu mah waktu SMP. Ndak inget udah waktu tuh. Udah menjual subang awak dulu pas tamat sekolah. Kece udah ganti subang ambo. Sudah tuh udah mah hilang saja entah ke mano. Oh Senayanti Komalasari jarang mandi pagi bau Jawi. Itu dulu dah. Maaf yo dia dulu tuh bukan udah mah hilang tapi udah menghindar dari hutang. Ndeh lalamo bana awak nak basobo bertambah rancak sadia mah. Itu kece ambo kapado iros. Terima kasih. Yalah manga pulau waang na manjawe iros nan manjawe. Sorry Bono. Terima kasih dah atas pujiannya. Itu kece Rosna. Kironyo Rosna mantan pacar den waktu SMP dulu. Cilbeka tuh. Bisa jadi. Sadang tak gantuang baca cerita lama. Kami sampai di rumah kawan Rosna. Rosna turun sekali ketika itu. Barada kece iros. Hehehe. Ndak usah dia. Bok salah dia. Itu kece ambong. De batu dah. Sakan awak jadinya kau dah. Indak ba ado dia. Aman tuh. Minta saja ambo wa dia. Boleh kan? Kalau itu boleh banada. Udah catatlah nomor WA ambo. Ambo catat nomor WA iros ketika itu. Bara nomornya Bono. Iyalah, manga waang ingin tahu saja. Rosna tuh kan bekas pacar Raden, bukan bekas pacar waang. Oh iya, lalu deh Bono mah. Nomor WA iros sudah ambo catat. Ambo barangke pai mojek balik ketika tu gagal ambo jadinya pacata lu tapi biarlah indah baa asakan nomor WA iros ala dape de ambo sanang rasonyo ambo bisa basoboknya mantan pacar lamo Rosna. Ndak dibilang-bilang bana. Pas malamnya sekitar jam 2 leteng. Di saat bini ambo sedang lalok di kamar, ambo pura-pura main judi online di kursi ruang tamu. Padahal ambo mau WA Rosna. Udah ada pensel kacip tuh. Ala cip-cip gua kece anglai. Aden kan pura-pura main slot. Ambo WA iros ketika tu. Lai bisa wak besobok besok sore ros. Itu kece ambo. Nyobale WA ambo di iros. Lai dah. Untuk udah apa nanti ndak? Di mau wak besobok besok dah. Itu kece iros nyobale WA ambo. Ambo WA balik si ros ketika tu. Tanang saja lah ros. Ditaplau ditapilawi kita basobo di sekitar jambatan seputar Tugu Merpati. Besok kalau sampai di lokasi udah serlok adia
itu kece ambo makan doang Pas besok paginya ambo keluar rumah, ambo kecekkan ke bini ambo pai mojek. Padahal ambo pai jo si Rosna. Apa ew tu Bono? Tuh makasihnya ambo pai pacaran jo Rosna. Apa cia? Oh ndak bisa, iko orang khusus umur 7 balekate, waangkan alun basune. Yang kedua ya lulai. Malaki hari sore ketika tu ambo bae paputa-puta dulu di sekitar kota Padang. Pas jam ampe sore baru ambo menuju ke TKP tempat kejadian pacaran. Ambo sampai di lokasi sesuai yang dijanjikan. Ambo coba serlok iyo si Ros. Indak lama samantaro ketika tu si Ros datang ke tape ambo. Mbak Sobo ambo jo si Ros. Endak tanggung rancaknya Iros. Alis matonyo sarupo linta bagole. Baum parfumnya sabana mamai. Sarupo baun kambiang basah. Mukonyo putih dek badak tapi lienyo hitam. Tapi babaun pulo de ambo babaun tarason. Batanyo ambo kapadorosna. Baako adik baun tarason. Manyalang awak kamari tadi dah. Iros masuk angin dah. Itu kece Iros kabake ambo endak ba adoros. Asakan basobo jiro sanang ngati udang. Ela duduk ambo jo siros ketiko tu dia te batu di tapi lawi. Bakato ambo kabake Iros. Apa pesan dia? Karambie mudo sajo da samo jo lekitang cucuy. Kalau ba itu kece Iros, oke lah, udah pasan dia. Ndak ada yang lain dia. Kok kerupuk kuah bagai? Indak doda. Itu saja nyoda. Itu kece Iros ketika tu kabake ambo. Ala ambo pasan sesuai request Rosna. Indak lama ketika tu langkitang cucuy sarato jo kerambia mudo lah sampai di muka kami. Kami minum kerambia mudo cie 2 pipetnya. Ambo mencucuk kerambia, iyo Iros mencucuk kerambia pulo. Mata kami saling berpandang-pandangan. Setelah kerambia mudo nyonono dek Rosna, inyo cucuk pulo lang kita cucuk selanjutnya. Apa bunyi? Itu bunyi cucuk Iros. Tak tanggung lama capa Iros ketika itu. Maaf Yoda, itu kece Iros. Ambo lah moda, dak makal kita cuci. Teragak bana boda, makal kita cuci ko. Itu kecek Rosna kabake ambo. Ndak ba ado dia. Silakan dia, sungkahanlah dia. Itu kecek ambo ke Rosna mai. Sambil memandang kalawi, sambil mencelik sunset, ambo bertanya ke Ros ketika itu. Ala bara orang anak Iros Ros. Itu kece ambo kabake Iros. Nyo jawe di Iros ketika tu. Anak awak surang dah. Itu kece inyo. Laki adik ba? Kok laki awak nan ka udah tanyo. Kebetulan awak jando mada. Laki awak lama meninggal seminggu lalu. Dia apa dia? Gara-gara tercakek telulu incek durian. Sabayo dia. Itu kece ambo ka Iros menenangkan pikiran Iros. Kalau udah ba Iros bertanya ke ambo. Kalau awak dia anak awak 3 orang. Tapi awak arek-arek lunggah aja bini awak. Kurang bahagia alias kurang harmonis. Kalau ba itu kata dia. Kita ulang kaji lamo ba balik dia. Udah sebab bini. Balo caranya tuh. Itu kece Iros. Ndak ada dia. Tapi pono lah ini.
Tanang sela waang itu bukan urusan waang. Rencana Aden kamam buka cabang. Memangnya bang ke cabang? Raso kelamak pulo rasonyo babini duo. Berang bininan mudo lari ka bininan tuo. Kau berang kedua-duanya? Kok berang kedua-duanya. Biar ambo menggantung diri saja. Ambo coba meyakinkan Iros ketika tu. Kalau namo Iros Juda, semuanya bisa diatur Ros. Tenang sajalah Iros, itu kece ambo kabake Iros. Untuk sementara kita TTM saja dulu Ros. Lain namo dia, itu kece ambo. Apa tuh dah TTM? TTM tuh maksudnya teman-teman tapi mesra. Oh kalau itu kece udah, ndak ada dah. Itu kece Iros. Kalau masalah bini ambo, ndak usah adik pikirkan. Kalau ndak namo bini ambo di pasandu, kapan perlu, udah aja bini udah racun manci. Jadi yaudah, kece Iros, yaudah, tenang sajalah adik. Nang kalamak depono tu emang. Asal dapet denai kalapai, biarlah indah inggololong. Kaulak karang lai jadi juong. Asalkan dapet udah kama makai biarlah indak sajak jolong baranak seorang di oi ka jadi juwo madia itu kece ambo. Kalau dapet badan ke padang kamada buwe nanya oto. Kok nyampang lai dapet nan baranak seorang tantu lampe anak kita. Abah kata Iros ketika tu kalau udah pono lai sabananyo Iros berjanji dah akan kuserahkan seluruh jiwa ragaku sama Uda. Itu kece Iros kebake ambo ketika tu. Hari lah mulai malam, sunset lah turun. Kami barangkek ke rumah kami masing-masing. Bapisah samantara kita ros. Ndak tangguang senang nyerasonyo hati. Babi ni dua jadinya amboko. Emang bini pono tu bah? Aden ndak cinta kainyo. Aden tu dulu kawin tapaso gara-gara mama Den. Inyo saja nan lope kaden, Aden ndak lope kainyo. Kami lai sama-sama kare. Inyo kare kayo, Aden kare kainda. Keciknya kalau ndak dapet balaki jo Aden, inyo ka bunuh diri. Sampai-sampai inyo memanjat dinding. Kalau sehari saja ndak basobok Joden. Adanya nama bawa satu mana? Ada dari badoh. Ini tanang saja lawaang. Aden lah dapet ya yang bebek nan baru. Namanya si Rosna. Oh, main udah kironya ya? Hadiah kiro emang. Udah main rabab iyo kok dia. Udah tuh main jowil di luar. Apa tuh wil dia? Wanita idaman lain lah jalan udah tuh. Cian ndak tahu selama kok. Itu gosip murahan mah dia itu hoak. Udah tuh memberikan fakta. Udah kecian Aden tak gilo-gilo jo udah. Udah tuh dulu dan tak gilo-gilo jo Aden. Kini kok jual carakan Aden. Kok indah dan bakal kan udah sadonyo. Alah bako bedeto bana dia. Dia. Iko gara-gara wang gagal dari jadi bini duo. Kata dia.